Трактор тӑвакан заводсем концернӑн ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашнӑ хӑнасем паян ҫавӑн пекех Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗпе Михаил Игнатьевпа тӗл пулчӗҫ. Владимир Путин тата Дмитрий Медведев хушнипе трактор тӑвакан заводсем концернӑн ӗҫӗ-хӗлне тишкерме килнӗ хӑнасем предприятири лару-тӑрупа кӑмӑллӑ пулнине пӗлтерчӗҫ. Хуҫалӑха уралантарма укҫа хывнӑ банк ертӳҫисене те вырӑнти ӗҫ-пуҫ ҫырлахтарнӑ. Михаил Игнатьев асӑннӑ предприяти республикӑшӑн питех те пӗлтерӗшлӗ пулнине каларӗ. Халӗ вара унӑн малашӗ те уҫӑмланса пыни куҫ кӗрет.